إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، frer, ser ki ena iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou kontign nou explikasion konsernan nou aqida lor Allah subhanahu wa ta'ala. Apre ki nou finn aprann konsernan le set kondision de la ilaha illallah, nou aprann enn lot laspe inportan konsernan kalima la ilaha illallah, se linplikasion de sa kalima la. Linplikasion de sa kalima la, se nou realiz tawhid, nou realiz linisite Allah subhanahu wa ta'ala, pa fer koufr avek tagout. Pa fer koufr avek tagout, e sa se enn laspe ki bien inportan konsernan kalimatu tawhid, la ilaha illallah. E akoz sa mem ki li inportan pou enn mizilman li aprann ki vedir fer koufr avek tagout, ki bann form de tagout ena, pou ki li kapav res lwin de sa bann tagout la e li kapav fer koufr avek tagout. Alor, kan nou pe dir fer koufr avek tagout, se enn mizilman, kan li temwagn la ilaha illallah, se, kouma nou fini aprann, li pe temwagne ki li pou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala e ki li napa pou ador bann lezot apar Allah Rabbul Alamin. Sa bann lezot ki li napa pou adore apar Allah subhanahu wa ta'ala, li pa sifi ki nou zis dir nou napa pou ador sa bann lezot la. Li napa sifi ki nou dir nou napa pou ador sa bann lezot la, me kan nou pronons kalimatu tawhid, la ilaha illallah, so inplikasion, wi, nou napa pou ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala, me osi avek lakonsepsion ki adorasion de bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala, se koufr. Donk, se sa ki apel fer koufr avek tagout. Setadir, nou ena kom konsepsion, ninport ki pe et adore apar Allah subhanahu wa ta'ala, se koufr. Se koufr ki pou amenn dimoun ver dife lanfer. E Allah subhanahu wa ta'ala, pou nou konpran linportans fer koufr avek tagout, Allah azza wa jall li dir dan Soura Baqara, verse 256, "فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله." Li dir, selwi ki fer koufr avek tagout e li amenn iman lor Allah. Selwi ki fer koufr avek tagout e li amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. "فقد استمسك بالعروة الوثقى." Sertennman, li finn atrap enn lamans bien solid, e sa, al-urwatul wuthqa la, sa lamans bien solid la, dapre bann mufassir, pe fer referans a kalima la ilaha illallah. Setadir, ki vedir al-urwatul wuthqa, sa lamans solid la, se kalima la ilaha illallah. Kisannla ki finn atrap sa lamans la, setadir kisannla ki finn atrap sa kalima la fermeman, dan enn fason ki li napa pou krake, se selwi ki fer koufr avek tagout e li amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. E kouma nou dir, pou nou konpran linportans fer koufr avek tagout, se avek sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koumanse. Li dir, "فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله." Li dir, selwi ki fer koufr avek tagout e li amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Allah azza wa jall, li pa'nn koz zis konsernan amenn iman. Setadir bann ki amenn iman lor li, ki'nn atrap sa kalima la fermeman. Me li dir, premie, an premie, li mansionn selwi ki fer koufr avek tagout e li amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parski linplikasion de kalimat tawhid, la ilaha illallah, demann nou pou ki nou disosie nou de tou bann lezot adorasion apar Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir, nou disosie nou dan enn fason ki, pa zis nou dir nou pa ador bann lezot apar Allah, me nou pa ador bann lezot apar Allah, wi, e nou konsider ladorasion de bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala kom koufr ki pou amenn dimoun ver dife lanfer. Alor, sa enn pwin bien, bien inportan. Kifer nou pe met lanfaz lor la? Parski premierman, Allah subhanahu wa ta'ala finn met lanfaz lor la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn met lanfaz lor la. Kouma nou pou aprann. Me osi, pou ki nou napa tom dan piez Shaitan, parski komie ena koumsa, wi, li pe ador Allah, li napa pe ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala, me selman li napa disosie li de bann lezot adorasion apar Allah subhanahu wa ta'ala. Konpran sa bien. Setadir ena, nou kapav, bann kategoriz bann dimoun an se ki konsern zot ladorasion. Ena enn premie kategori dimoun ki li, li napa ador Allah ditou mem. Setadir li ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Enn deziem kategori dimoun ki ador Allah, me selman anmemtan li ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Enn trwaziem kategori dimoun ki li ador Allah, wi, me selman san ki li fer koufr avek tagout. E enn katriem kategori, se selwi ki ador Allah tousel an fezan koufr avek tagout. E anverite, se sa katriem la ki nou bizin fer, nou bizin vinn parmi sa katriem kategori la. Bien, nou ador Allah, e ansam avek nou adorasion pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer koufr avek tagout. Parski ena bann ki, wi, zot pe ador Allah. Wi, zot pa pe ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Me selman, zot pa fer koufr avek tagout. Kom par exanp, lakonsepsion. Malgre ki li, li pa pe ador bann lezot apar Allah, me ena dimoun ena sa konsepsion la, ki be bann lezot ki napa pe ador Allah, ki pe ador bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, fodre pa nou disosie nou de bann la, dan lesans ki, dan lamem ki ena sa konsepsion la, be sakenn pe ador Allah dan so prop fason. Setadir, tou dimoun ki ena lor later, malgre selwi ki pe ador idol, li pe ador stati, oubien li pe ador ninport ki zafer, setadir, ena bann dimoun ki ena sa konsepsion la, non. Setadir, zot pa pou disosie zot de sa bann lezot apar adorasion Allah subhanahu wa ta'ala, me okontrer, zot pou vinn avek enn langaz ki zot pe aprouv li tou. Ki non, petet tou imin lor later, zot tou pe ador Allah mem, me selman sakenn pe ador Allah subhanahu wa ta'ala dan so fason. Alor, kone ki parol la, li kapav paret bien zoli, me selman li an kontradiksion avek din Allah subhanahu wa ta'ala. Parski nou pa kapav ador Allah azza wa jalla kouma nou, nou anvi. Pa sakenn pe ador Allah dan fason ki li anvi. Sa pa exist sa. Allah subhanahu wa ta'ala, akoz li finn anvoy enn mesaze, nou Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e dan tou lepok, dan tou bann pep, li finn anvoy bann mesaze e li finn donn bann la samem kom mision pou ansegn dimoun kouma pou ador Lekreater. Alor, apre ki bann profet finn vinn lor later pou ansegn dimoun kouma pou ador Lekreater, nou pa gagn drwa kre, oubien nou pa gagn drwa invant nou prop fason nou pou ki nou ador Lekreater. Parski ena enn fason ki bizin ador Lekreater, ki fason? Fason ki sa mesaze ki sa Kreater la finn anvoye pou ansegn nou kouma pou ador li. Alor, fer atansion, bann frer e bann ser ki dan iman, kouma nou dir, parol la kapav paret bien zoli. Kouma dir, wi, kouma dir, nou enn dimoun ki bien pasifik, nou enn dimoun ki paret ki nou ena boukou sazes, nou konpran tou dimoun. Be non, be sakenn pe ador, sakenn dan so fason, li pe ador Lekreater mem. Pa exist. Parski ena enn sel fason ki nou ador Lekreater, atraver tawhid, setadir nou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, adorasion de bann lezot apar Allah subhanahu wa ta'ala, nou oblize disosie nou de sa, e nou oblize konsider sa kom koufr avek Allah subhanahu wa ta'ala ki pou amenn bann dimoun ver dife lanfer. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, li dir, "واعلم أن الإنسان ما يصير مؤمنا بالله إلا بالكفر بالطاغوت." Li dir, kone ki enn personn pa vinn enn mu'min an Allah, li pa vinn enn vre mu'min, exsepte par fer koufr avek taghut. E Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou aprann, li finn mansionn sa kom enn kondision, akoz sa li finn mansionn sa ansam avek iman, okontrer, li mansionn sa avan ki li mansionn iman lor li. Parmi bann prev, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت." Li dir, sertennman nou finn avoy dan sak pep enn mesaze, sa mesaze la, ki so mision li? "أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت." Se li invit dimoun ver adorasion Allah e pou res lwin de taghut. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Sourah 39, verse 17, "والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عبادي." Bann ki elwagn zot de taghut, setadir bann ki disosie zot de taghut, pa fer bann la, pa fer bann la zot ibadat, e zot retourn a Allah, ena labonn nouvel pou bann la, alor anons pou bann esklav labonn nouvel. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من وحد الله تعالى وكفر بما يعبد من دونه." Li dir, selwi ki realiz tawhid Allah, setadir li ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, li pa sifi. Li kontigne, li dir, "وكفر بما يعبد من دونه." E li fer koufr avek tou seki pe et adore apart Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir li fer koufr avek tou seki pe et adore apart Allah subhanahu wa ta'ala, ki vedir ki fer koufr, e nou pou aprann ki vedir fer koufr avek taghut an detay. Setadir li disosie li de tou sa bann lezot adorasion apart Allah, li konsider tou sa la kom koufr ki pou amenn dimoun ver dife lanfer. Lerla ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "حرم ماله ودمه وحسابه على الله." So rises e so disan vinn sakre, e so kont li lor Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla mem ki nou konsider li kom enn mizilman, kan li finn amenn iman e li fer koufr avek taghut, setadir li aksepte ki tou bann lezot adorasion apart Allah subhanahu wa ta'ala se koufr. Dan lot hadith, nou Rasoul Muhammad, salawatu Rabbi wa salamuhu alayh, li dir, "من قال لا إله إلا الله." Selwi ki dir la ilaha illallah, setadir li pronons kalima la ilaha illallah, "وكفر بما يعبد من دون الله." E li fer koufr avek tou seki pe et adore apart Allah subhanahu wa ta'ala. E sa koufr la, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe presiz li, pe met lanfaz lor la, parski nou kalimatu tawhid demann nou pou ki nou fer koufr avek taghut. Lerla, "حرم ماله ودمه وحسابه على الله." So rises e so disan vinn sakre e so kont li lor Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, li dir, e sa se parmi bann pli gran hadith, hadith ki nou finn fek mansione, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe met lanfaz ki nou bizin fer koufr avek bann lezot adorasion apart Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, sa se parmi bann pli gran hadith ki montre klerman signifikasion de la ilaha illallah. Li pa finn fer laprononsasion de sa kalima la vinn enn proteksion pou so disan e so rises, setadir, pou nou, enn personn, li pa et konsidere kom enn mizilman, parski kouma li vinn enn mizilman, setadir pa gagn drwa lager kont li, setadir so disan, so rises inn vinn sakre. Mem pa konesans de so signifikasion. Li dir, li pa finn fer laprononsasion de sa kalima la vinn enn proteksion pou so disan e so rises, e mem pa konesans de so signifikasion ansam avek so prononsasion. Setadir enn dimoun, li kapav prononse, li kapav konn signifikasion, li dir la osi li pa sifi, li dir mem pa lakseptasion de sa kalima. Li aksepte li, sa osi pa sifi, mem pa ki li pa pe invok eksepte Allah inik, san okenn asosie avek li. Malgre ki li enn dimoun ki li pe ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pe asosie personn avek Allah subhanahu wa ta'ala, li dir sa osi, baze lor sa hadith la, sa osi ankor ena bann mankman, li dir, me so rises e so disan pa vinn sakre ziska ki li azout a tou sa la, setadir a tou le set kondision ki nou fini aprann, e dan de dernie sesion ki nou finn fer, li azout ansam avek tou sa la koufr avek tou seki pe et adore apart Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa, se enn pwin inportan, se E se sa linplikasion de nou kalimat tawhid, la ilaha illallah, avek tou sa bann kondision la, bizin ena osi nou fer koufr avek tagout, setadir nou disosie nou de tou bann lezot adorasion apart Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, si li finn ena dout, dan si enn personn, li ena dout ki tou seki pe et adore apart Allah se tagout, oubien li abstenir pou pran enn pozision ferm, setadir pou deklar ki bann lezot adorasion apart Allah subhanahu wa ta'ala se koufr. Parski nou dir ena sertin dimoun, malgre ki li pe ador Allah, me selman li ankor pe aksepte bann, li kapav pe ador bann lezot apart Allah. Me li pe dir non, bann la osi, zot osi zot pe ador Allah, selman dan zot prop fason. Malgre ki zot pe invok bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, li grav. Li dir, si li finn ena dout ki tou seki pe et adore apart Allah se tagout, oubien li finn abstenir pou pran enn pozision ferm kont ladorasion de bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, alor so rises e so disan napa vinn sakre. Baze lor sa hadith ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione la. Kouma nou pou fer koufr avek tagout? Kouma nou pou fer koufr avek tagout? Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura 60, verse 4, "قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه." Li dir, sertennman finn ena enn bon lexanp pou zot dan Ibrahim, setadir leprofet Ibrahim alayhi salam, e bann ki ti ansam avek li. "إذ قالوا لقومهم." Kan bann la finn dir a zot pep, "إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله." Kan bann la finn dir a zot pep, nou disosie nou, nou pena nanye a fer avek zot e de seki zot pe adore apart Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir, ena enn diferans ant nou ek zot. Nou disosie nou de nou e tou seki zot adore apart Allah subhanahu wa ta'ala. E se sa mem Soura Al-Kafirun, ki zot finn fek gagn lokazion pou ekout so tafsir par frer Ihsan. "لا أعبد ما تعبدون." Mo napa ador seki zot, zot adore. Setadir, nou disosie nou de bann lezot adorasion apart Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Ibrahim alayhi salam, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou lord pou ki nou swiv millat Ibrahim alayhi salam. Nou lwin de zot e de seki zot adore apart Allah. Setadir, nou disosie nou de zot e de seki zot adore apart Allah subhanahu wa ta'ala. "كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا." Nou rezet zot, setadir nou pa konsider zot, nou napa konsider zot adorasion pou bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, lennmite e ledegou finn fini koumans aparet ant nou e zot, "حتى تؤمنوا بالله وحده", pou tou letan, ziska ki zot amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala tousel. Setadir, si zot amenn iman lor Allah, lerla ki nou konsider zot kom bann mizilman, nou konsider zot kom nou bann frer, me osi lontan ki zot napa amenn iman, se pa bann mizilman, e, setadir, zot pa kit adorasion de bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, se pa bann mizilman, pou touzour ena sa lennmite la ant nou e zot, parski se bann ki pe ador bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Baze lor sa ayat Koran la, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, li dir, "فأما صفة الكفر بالطاغوت." Li dir fason ki fer koufr avek tagout, e kouma nou dir, li dedwir sa, baze lor ayat Koran, Soura 60, verse 4, seki to ena lakonsepsion ki so adorasion li fos. Setadir sa konsepsion la inportan sa. Pa zis nou pa ador bann lezot apart Allah. Wi, nou pa ador bann lezot apart Allah, me ansam avek sa, nou konsider adorasion de bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala kom kwa? Kom koufr. Nou konsider sa kom koufr e nou konsider ninport kisannla ki pou mor lor la, li pou al dan dife lanfer. Ninport kisannla ki li kapav ete. Li kapav nou mama, li kapav nou papa, li kapav nou frer, li kapav nou zanfan, ninport kisannla ki li kapav ete. Nou ena kom konsepsion ki ninport kisannla ki pe ador bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, sa adorasion la, se fos, e si li mor lor la, li pou al dan lanfer. Sa konsepsion la, enn mizilman bizin ena sa. Sa konsepsion la, Se samem linplikasion de nou kalimat tawhid, la ilaha illallah, pa non pli nou koumans, ma dir, aprouv seki zot pe fer, oubien nou vinn avek enn langaz, non, bann la osi zot pe ador Lekreater mem, selman dan zot prop fason, sa se pa Lislam sa. Lislam ansegn nou pou ki nou ena lakonsepsion ki sa bann adorasion apart lezot, apart Allah subhanahu wa ta'ala, se fos. Alor to kit li. Setadir nou napa ador bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, parski nou konsider adorasion de bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala kom bann fos adorasion. To konsider bann ki pe ador li kom bann kafir. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala, dir, parmi bann fason ki nou fer koufr avek tagout, se nou konsider bann ki pe ador bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala kom bann kafir. Nou konsider zot kom bann kafir. Setadir, nou remet lanfaz lor la, nou pa vinn dir, non, bann la osi kapav zot ena rezon, ouswa non, be bann la osi pe ador Kreater la mem, selman dan zot prop fason, non. Nou konsider zot kom bann kafir ki pa pe ador Allah subhanahu wa ta'ala kouma bizin. E to opoz bann la. E to opoz bann la, setadir, to disosie twa de bann la, to montre ki, antan ki enn mizilman, to pena nanye a fer avek li, avek so adorasion apart Allah subhanahu wa ta'ala. Kanta tagout, ki vedir tagout? Tagout, se enn nom ki finn derive depi leverb tagha. E tagha, dan langaz arab, vedir depas limit. Dan lamem ki Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, li donn kom definision tagout, li dir, "Ma tajawaza bihi al-abdu haddahu min ma'boudin aw matbou'in aw mouta'in." Li dir tagout, se ninport ki kiksoz ki lom finn depas so limit, swa par ador li, swa par swiv li, swa par obeir li. Setadir, ninport kan insan, nou kone an sharia, setadir Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met bann limit, ki nou bizin respekte sa bann limit la. Nou bizin respekte bann limit ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete. Alor sa bann limit la, ninport kan insan li depas sa bann limit la, apel sa tagout. E li dir, seki lom finn depas so limit, swa par ador li, ouswa par swiv li, oubien par obeir li. Alor, swa par ador li, par exanp, enn personn, olie ki li ador Allah subhanahu wa ta'ala, li pe ador idol, oubien li pe ador enn dimoun mor, sa li pe depas limit, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn limit dan nou adorasion, ki limit? Pou nou ador zis li tousel. E ki nou pa gagn drwa ador bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki li pe depas sa limit la, olie ki li ador Allah, li pe ador enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala, li finn depas sa limit la. Oubien li dir par swiv li. Setadir bann tagout ki dimoun swiv zot. Ki dimoun finn, pou nou kone Allah subhanahu wa ta'ala, ki limit linn mete pou nou swiv Quran e pou nou swiv sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me ninport sena ki depas limit. Par exanp, enn dimoun, li pe sanz lalwa Allah. Enn dimoun, malgre ki li pe et konsidere kom enn alim, selman li pe sanz lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, dimoun pe swiv li ladan, kone ki se enn tagout. Parski nou pa gagn drwa swiv li dan bann modifikasion ki li pe amene dan lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si li pe amenn bann nouvote, dimoun pe swiv li, se li pe depas limit, parski li pa gagn drwa sanz lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem pa obeir li. Parski nou lobeisans, kouma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li dir, "La ta'ata li makhlouqin fi ma'siyatil khaliq." Pena lobeisans d'enn kreatir dan dezobeisans Lekreater. Me si enn kikenn, li pe invit dimoun pou obeir li, li kapav sipa amir enn jamaat, li kapav enn ki ena lotorite, ki li pa pe aplik lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, e ki dimoun pe obeir li ladan, alor kone ki sa se bann form de tagout. Lerla mem li dir, "Wat-tawaghit kathiratun wa ru'usuhum khamsa." Li dir tagout, an verite, ena boukou tagout. Bann nou dir sa, premie definision la, se enn definision zeneral. Sirtou, ena kiksoz ki apel depas limit la, ladan. Ninport sa ki pe depas limit, li pa pe respekte bann limit ki sharia pe finn mete, savedir li et konsidere kom enn tagout. Li dir, tagout ena boukou, wa ru'usuhum khamsa, me selman so bann sef ena sink. Savedir sink tagout ki koni kom sef, savedir bann prinsipal. Premie alatet ena Iblis. Premie alatet ena Iblis. Savedir ena dimoun, olie ki li ador Allah subhanahu wa ta'ala, li pou ador Iblis. E sa nou pa trouv li drol, sirtou apre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Alam a'had ilaykum ya bani Adama alla ta'budu shaytan." Li dir, "O zanfan Adam, eski nou pa ti ordonn zot? Savedir, eski nou pa finn pran langazman avek zot pou ki zot pa ador Shaytan?" Savedir, alatet de tagout ena kisannla? Ena Iblis. Deziem, li dir, "Wa man ubida wa huwa radin." Ninport kisannla ki et adore e li satisfe avek sa. Ninport kisannla ki dimoun inn koumans ador li e li satisfe avek sa. Savedir li res trankil, li aprouv adorasion de bann dimoun pou li, kone ki se enn tagout sa. Se enn tagout. De la mem baz lor la, nou dir bann ki dimoun pe ador zot, me selman zot napa satisfe avek adorasion dimoun pou zot, okontrer, zot dezaprouv sa, zot pa form parti de tagout. Koumsamem, nou kone ki Profet Isa, alayhi salam, nou kone dimoun, olie ki ador Allah, ador li. Selman li pa form parti dan sa definision la, parski li pa'nn invit ver so adorasion e ni li'nn satisfe avek kan dimoun pe ador li. Okontrer, li'nn kondann, li'nn kondann sa. E Allah subhanahu wa ta'ala pou demann li konsernan sa zour Qiyama, kouma Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou kone dan lafin soura Al-Maida. Eski se twa ki finn dir dimoun, pran twa e to mama kom ilah apar mwa? Alor Isa alayhi salam, li pou disosie li de sa, a okenn moman li pa finn invit bann dimoun pou ador li oubien pou ador so mama, e savedir Maryam alayha salam. Trwaziem tagout, li dir, "Wa man da'a an-nasa ila ibadati nafsihi." Li dir, selwi ki invit bann dimoun ver so prop ibadat. Selwi ki invit dimoun ver so prop ibadat. E sa, kan nou pe get sa definision la, pa panse ki pa exist tousala. Tousala ena. Nou bizin pran kont. Nou pa trouv li drol dan sa lepok ki nou pe viv la. Dan sa lepok ki nou pe viv la, ena dimoun pe fer sajda pou dimoun. Selwi ki li'nn konsider kom wali, selwi ki li'nn konsider kom pir. Ki li swa, seki mor la inn mor mem, seki vivan osi ena. Seki vivan osi ena, dimoun pe fer sajda pou li. Dimoun pe fer roukou pou li, pe kourbe devan li. Parski li'nn invit ver so prop adorasion. Alor, kone sa se bann tagout lor later Allah subhanahu wa ta'ala ki nou bizin disosie nou de zot. E ki nou fer roukou, nou fer sijda zis pou kisannla? Zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, "Wa man idda'a shay'an min ilmil ghaib." Parmi bann tagout ki ena, selwi ki pretann ki li konn ghaib, li konn linvizib. E sa osi, savedir selwi ki pe pretann ki li konn linvizib, savedir li konn lefitir. E ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn kondann sa aksion, parski nou konn tre bien, pena personn ki konn lefitir exsepte kisannla? Exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, ninport kisannla ki li pe deklar ki li kone ki pou arive dan lefitir, kone ki se enn tagout ki nou bizin disosie nou de li. E koumsamem, "Wa man hakama bi ghayri ma anzalallah." Selwi ki pa fer zizman dapre lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki pa fer zizman dapre lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, kouma nou kone Allah azza wa jal, li finn desann bann lalwa, alor ninport kisannla ki pe opoz lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, li pe inplimant oubien li pe invant bann lalwa de so par li, e ki li pa pe aksepte lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, se enn tagout ki nou bizin disosie nou de li. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura 4, verse 60, "Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik." Li dir, eski to pa finn trouv bann ki'nn pretann ki zot finn amenn iman dan seki finn desann lor twa e lor seki finn desann avan twa. E Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir bann ki pretann. Ena zot pretann ki zot amenn iman lor Quran. Zot pretann ki zot krwar dan bann mesaze avan twa. يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Selman, zot pe oule sers zizman avek kiete? Avek tagout. Zot pe oule sers zizman avek tagout, avek bann lezot lalwa, apart lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, وقد أمروا أن يكفروا به, e ki anverite zot finn gagn lord pou fer kouf avek sa bann lezot lalwa, apart lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا, e Shaytan oule egar bann la enn legarman ki bien lwin. E Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Soura 21, verse 29, ومن يقل منهم إني إله من دونه. Li dir, e parmi bann la, selwi ki dir, sertennman mo enn ilah apart Allah, li invit ver so prop adorasion. Kouma nou aprann, sertin parmi bann tagout, Allah subhanahu wa ta'ala dir, فذلك نجزيه جهنم. Sa, nou pou rekonpanse par Jahannam, كذلك نجزي الظالمين, e koumsa mem nou rekonpans bann ki inzis. E konsernan bann ki pretann ki zot konn lefitir, le sahabi Jabir bin Abdillah radiyallahu anhu, li dir, konsernan bann tagout, li dir, وفي كل حي واحد كهان ينزل عليهم الشيطان. Li dir, sete bann devin lor lekel Shaytan ti pe desann dan sak kartie ki ti ena enn. Setadir, nou konsider sa bann la, bann devin, kom bann ki Shaytan, ki anverite se Shaytan mem ki ed zot. Alor, tousala, se bann, kouma nou dir, bann tagout prinsipal ki ena, ki nou bizin res lwin de zot, nou disosie nou de zot, e ki, antan ki mizilman, nou kalimat tawhid demann nou pou ki nou fer kouf avek tagout, kouma nou dir, se sa lanfaz ki nou mete dan sa explikasion la. Li pa sifi ki zis nou pa ador bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, me ansam avek nou adorasion zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, e kan nou pe disosie nou de bann adorasion de bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, ki vedir disosie nou, setadir nou ena lakonsepsion ki sa bann adorasion, adorasion de bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, se kouf avek Allah Rabbul Alamin. Pa zis nou pa ador li, nou pa disosie nou, non. Oubien nou pa konsider li kom kouf, non. Wi, nou pa pe ador bann lezot apart Allah, alhamdulillah. Me ansam avek sa, nou bizin ena sa konsepsion la ki sa bann lezot adorasion la, bann ki pe ador bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, se bann ki pe fer kouf avek Allah subhanahu wa ta'ala, e si zot mor lor sa leta la, zot pou dan dife lanfer. Alor sa se parmi bann inplikasion de nou kalimat tawhid, la ilaha illallah, ki bien, bien inportan, sirtou dan lepok ki nou pe viv, kot nou trouv ena sertin bann mizilman ki finn gagn anbete avek sa move konsepsion la, e setadir tou korek, tou form adorasion korek mem, sakenn pe ador le Kreater mem, me selman dan so prop fason. Nou kone ki ena sa konsepsion la ki finn pran nesans, ki ena dimoun pe invit ver sa. Alor sa explikasion la, li bien, bien inportan. Ser frer e ser ki dan iman, li enn kestion nou iman sa. Li enn kestion nou iman. Alor fodre pa nou, nou ena lese ale konsernan sa. Nou bizin ena lakonsepsion ki zis Allah subhanahu wa ta'ala ki merit nou adorasion. Bann lezot adorasion apart Allah subhanahu wa ta'ala se kouf avek Allah, ninport kisannla ki mor lor la, li pou al dan dife lanfer. E kan nou ena sa konsepsion la mem, se pa enn konsepsion ki, premierman, se enn konsepsion ki Allah ki finn demann nou pou ki nou ena sa, e ki pena nanye blamab ladan. E kan nou ena sa kom konsepsion, lerla mem ki nou pou fer zefor pou nou tir bann lezot depi ladorasion de bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, pou ki nou fer zot ador Allah. Me kan nou ena lakonsepsion, nou bann la osi pe ador Allah selman dan zot prop fason, eski nou pou fer zefor pou ki nou tir zot depi adorasion de bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, nou amenn zot ver adorasion Allah azza wa jalla tousel? Me ki zefor ena pou fer? Pena pou fer zefor. Si enn dimoun ena sa konsepsion, non, be li, si li pe ador Allah mem, me selman dan lot fason. Ki zefor li pou fer pou tir sa dimoun la depi adorasion de bann lezot pou fer li ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. Pa pou ena okenn zefor mem pou fer. E sa zefor la, kan nou pe fer sa vizavi bann, kan nou pe fer sa zefor la, kan nou dir nou bizin fer sa zefor la vizavi bann ki pe ador bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala, tir zot depi ladan, pou fer zot ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. Ki nou pe oule pou bann lezot apart, ki nou pe oule pou sa bann dimoun la? Nou pa pe oule eksepte dibien pou zot. Nou pa pe oule eksepte dibien pou zot, kifer? Parski kan nou pe fer sa zefor la pou tir zot depi ladorasion de bann lezot apart Allah subhanahu wa ta'ala pou fer zot ador Allah azza wa jal, se sa mem pli gran kado ki nou kapav ofer enn dimoun, kifer? Parski se enn kestion jannat, jahannam. Kan nou pe dir li, o entel, pa ador bann lezot, ador zis Allah subhanahu wa ta'ala, anverite nou pe dir li, o entel, pa al dan lanfer, vinn dan jannat. Nou pe dir li, o entel, pa al dan lanfer, me vinn dan jannat. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion de nou din, ki Allah subhanahu wa ta'ala ogmant nou konesans, ki Allah azza wa jal li fer nou tini ferm nou tawhid, li pran nou lavi lor tawhid, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer dernie parol ki nou prononse lor sa later la, la ilaha illallah, e zour qiyama li onor nou atraver sa kalimat tawhid la. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.